hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo da'faanh lungh namx fai juangv gorngv oc, mbuo ganh oix zuqc aengx goux mangc mbuo ganh weic zuqc lungh yietv tiuv yietc nzunc nor, mbuo nyei sin zaangc zuqc aengx tiuv yietc nzunc oc. Duih mbiungc baac ninh bieqc juangv gorngv oc, benx ndau wuov juangv nyei ziangh hoc sin zaangc zuqc aengx tiuv. Aav dangh juangv baac bieqc yuoqv yaac zuqc aengx tiuv oc. Naaiv se mbuo mienh nyei cun-ciou, hnyangx jiex hnyangx mbuo zuqc hnangv nor tiuv jienv mingh weic goux mangc mbuo ganh. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc hiuv nyei oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, mienh go mv baac m'normh yiem fatv. Mienh go mv baac m'normh yiem fatv nyei se haaix jangx? Mienh nor mbuo yiem go nyei, yietc laanh yiem yietc norm dorngx, yietc laanh yiem yietc norm guoqv. Mv baac mbuo zanc-zanc baeng normh muangx jienv mienh nyei fienx. Mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo haih zimh duqv haiz, lorz duqv daaih muangx. Mbuo zanc-zanc muangx jienv nyei gorngv mienh hnangv haaix nor zoux, mienh mv douc hnoi hnangv haaix nor, mbuo ziouc hiuv nyei wuov nyungc oc. Mbuo gorngv, maaih deix mienh gorngv, yiem go gau meih hnangv daaih hiuv, mienh go mv baac m'normh yiem fatv nyei se bun cing gorngv mbuo zanc-zanc naaic, zanc-zanc muangx, baeng normh muangx jienv gorngv mv dauh mienh nyei jauv-louc se hnangv haaix nor, mbuo hiuv nyei wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih liuz, manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih. muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh oix zuqc zanc-zanc hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo mienh nyei maengc naaic, mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei liuc leiz mbuo ganh nyei maengc. Mv zeiz nor, haaix jangx mbuo mv liuc leiz mbuo nyei maengc, aav dangh aeqv, dongh sin mbuo ziouc gorngv mbuo oix mingh tengx mienh. Naaiv se ninh haaix jangx tiux jiex ndaangc mbuo nyei zaux-kaqv, tiux jiex ndaangc waac, mbuo nyei jauv mingh nyungc wuov. Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv zanc gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv haaix dauh, hnangv hnamv mbuo ganh nor, bun cing gorngv da'yietv dauh daauh dauh dongh mbuo oix zuqc hnamv nyei se benx mbuo ganh. Weic naaiv mbuo zuqc liuc leiz mbuo ganh. Nyungc-nyungc mbuo ganh oix zuqc mbenc nzoih goux jienv mbuo ganh, weic mv bun mbuo ganh haih mingh nyauv zuqc fai ga'sortv zuqc wuov ga'hlen nyei mienh. Se gorngv mbuo goux duqv mbuo ganh longx aqv, horpc aqv, mbuo haih sung nyei, hnoi-hnoi hnangv nor yiem jienv mingh. Aav dangh mbuo nyei juangc laangz mienh, fai mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, da'faanh ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc dongh waac, mbuo hnamv daaih mbuo haih liuc leiz nyei, mbuo manc-manc mingh tengx ninh mbuo. Naaiv se horpc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh zungv haih liuc leiz mbuo ganh, mbuo ganh zungv haih goux mangc mbuo ganh naaiv dongh sin, mbuo gorngv mbuo mingh tengx mienh, naaic se maiv zeiz orqc. Mbuo zuqc zoux mbuo ganh nyei ndaangc, liuc leiz mbuo ganh nyei maengc, longx-longx nyei liuc leiz, longx-longx nyei goux mbuo ganh, weic mbuo haih souv duqv wuonv nyei liuz tengx liuz mienh, mbuo yaac mv ndorpc. Tengx liuz mienh, mbuo za'gengh haih yiem duqv nyei. Mbuo mv zuqc aengx mingh la'nyauv ganh dauh wuov nyungc wuov orqc. Norm dorngx naaiv, se gorngv mbuo mv hnamv muonc fai mv jangx taux nor, nzunc baav mbuo oix duqv mingh dauh, mbuo bun mienh taaih mbuo, ceng mbuo, fai mbuo oix bangc mienh camv nyei dorngx, zoux kuv sic weic bun mienh a'hneiv mbuo nor, nzunc baav naaic mbuo ganh mv maaih. Mbuo ganh zungv mingh gan mienh gaav daaih mv baac mbuo aengx zoux duqv hnyouv longx nyei, hnyouv jangv nyei, mingh tengx mienh. Mv nyungc tengx naaic tengx liuz ninh yaac maiv liuz, weic zuqc aav dangh ninh ganh oix zuqc aengx mingh la'nyauv mienh mi'aqv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux longx nyei orqc, weic zuqc mbuo gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei buonc, oix zuqc liuc leiz. Se gorngv mbuo mv zoux nor, haaix jangx mbuo nyei maengc naaic ninh haaix zanc yaac hnangv wuov nor yiem loz-dorngx, maiv haih hlo, mv haih nqoi biangh ziangh biouv wuov nyungc wuov. Se gorngv ih zanc meih dingc haaix nyungc, fai meih ginv haaix nyungc nor, nqa'haav hingv meih ziouc duqv wuov nyungc. Dongh jiex daaih orqc, yie ganh yaac louc gorngv maqc nyei se gorngv taux, se gorngv yie zuangx ga'maeqc, yie mv haih mingh siou mbiauh. Yie zuangx mbiauh, yie yaac mv haih mingh siou guaa, zeiz nyei fai? Yie zuangx ga'maeqc, yie daaih oix zuqc siou ga'maeqc. Yie zuangx mbiauh, yie cingx daaih maaih mbiauh siou. Yie zuangx guaa, yie cingx daaih maaih guaa gaeqv. Ih zanc ih hnoi meih dingc meih zoux, nqa'haav hingv meih mv zuqc dingc, meih daaih duqv dongh ih hnoi meih dingc nyei jauv fai meih ginv nyei jauv. Ih zanc meih ginv gan Ziouv, meih ginv hoqc ninh nyei waac, nqa'haav hingv meih daaih gan Ziouv nyei jauv, meih yaac yiem Ziouv nyei leiz, yiem Ziouv nyei waac hlo jienv mingh. Se gorngv mbuo ginv ga'nyiec nyei, mbuo daaih duqv ga'nyiec nyei. Mbuo ginv lorz haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Mbuo lorz Ziouv, mbuo ziouc duqv Ziouv. Mbuo lorz nyaanh, mbuo ziouc duqv nyaanh. Maaih deix zungv duqv orqc, aengx duqv you nzauh jaa daaih. Hnangv naaic mbuo ginv haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Mbuo mienh aac, mbuo zuqc faix fim taux mbuo hnamv nyei jauv. Weic zuqc ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh ganh haeqv zuqc mbuo ganh, zoux bun mbuo ziang naaic gangh mingh fai haaix jangx soqv mingh maiv haih zoux haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv yiem Ziouv daaih nyei fai, fai mbuo muangx mienh gorngv, liuz mbuo ganh aengx daaih daaih nzamc, aengx daaih daaih corngh, haeqv zuqc mbuo ganh. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv fai mbuo hnamv nyei jauv naaic, ninh benx waac-ndie nyei gorn aqv. Hnangv daaih naaiv benx ndie nyei gorn. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc yaac zorqv naaiv zorqv wuov daaih hnamv, haeqv zuqc mbuo ganh hnyouv nzauh, hnyouv huaang. Mbuo nyei hnyouv haiz mv maaih baengh orn, aav dangh guaax hnyouv naaiv, aav dangh guaax hnyouv wuov, aav dangh nzauh taux wuov dauh, aav dangh nzauh taux naaiv dauh, aav dangh nzauh wuov nyungc, aav dangh yaac nzauh wuov nyungc. Haiz mienh gorngv dien haaix nyungc ziouc haeqv zuqc mbuo ganh aqv. Hnangv nor nyungc mienh naaic ninh gorngv mbuo nyei ndo waac hnyouv nyei ndie dongh waac haih beu mbuo, goux mbuo, tengx mbuo mbungh baengc nyei wuov diuc wuov, ninh ziang naaic zaamv. Ninh nyei ndie ziang naaic mv haih zoux ndie aqv. Ninh ziang naaic haaix jangx mau njiec daaih, ninh mv haih beu mbuo. Dongh mbuo nyei sin zaangc maaih nyei wuov deix baeng ninh goux jienv mbuo wuov. M'deix baeng za'naaic mau buoz mau zaux nyei, za'naaic mv haih goux mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor, haaix nyungc taux mbuo ziouc nyiex siepv jiex. Se gorngv yietv haiz cuotv gorngv maaih haaix nyungc haaix nyungc wuonh baengc taux aqv loh, da'faanh nyiex zuqc naaiv nyungc baengc nyei mienh nor, ninh oix hnangv naaiv kouv, oix hnangv wuov kouv, liuz dieh hnoi haih guangc maengc nyei mv bei. Mv nzunc mbuo ziouc daaih nzauh aqv. Nzauh liuz nor mbuo ziouc mangc aqv. Se gorngv naaiv nyungc baengc jiex nyei mienh nor, ninh hnangv deix nor, ninh mau tauv qiex mv cuotv fai ninh haiz jaang sietv zanc-zanc hnopv fai nor, mbuo muangx baac mv nzunc mbuo ziouc zaah mbuo ganh aqv. Ov, naaiv yie haiz gengh haiz buoz zaux mau niaa, yie gengh haiz jaang sietv haic niaa. Ov, naaiv yie za'gengh haiz tauv qiex mv cuotv niaa. Mbuo ziouc haiz mbuo nyei, mbuo ganh aeqv, mbuo ziouc haiz hnangv mienh gorngv daaih wuov nor wuov. Mv nzunc ziouc haeqv zuqc mbuo ganh aqv, gamh nziex gormx fiungc aqv. Mv nzunc nor mbuo ndau kaux nyei mienh se haaix dauh? Se ndau wuov ndie-sai zeiz nyei saah? Ndie-sai fai mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng, fai haaix dauh dongh mbuo hnamv daaih bungx hnyouv duqv nyei mienh, mbuo ziouc kaux ninh mbuo mi'aqv. Mbuo hnamv nyei jauv haeqv zuqc mbuo ganh, liuz zoux bun ndau wuov mbuo sin zaangc henv wuov nyungc ndie ziang naaic tuix mingh, zaamv mingh, ninh za'gengh tengx mv zuqc mbuo mi'aqv, weic zuqc ninh mv maaih qaqv mi'aqv. Zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo hnamv nyei jauv naaic hnamv daaih benx ciouv wuov bung, benx orqv wuov bung, benx waaic wuov bung nor, m'deix ga'naaiv naaic ninh ziang naaic benx ndie-doqc, benx ndie-laengc. Ninh ziouc manc-manc laengc saamx, yiem mbuo nyei hnyouv saamx jienv cuotv, cuotv taux mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv camv taux nqorngv-famv, nqorngv mbapv zietc nyei mun gau, maaih deix mun nduqc maengx hnangv zeiz saah, mun da'zungx njiec naaiv jaang-ngunx, njiec naaiv jaang, maaih deix ziang naaic taux mba'dauh nyei jaan, maaih deix ziang naaic laangc njiec taux ndiev jaaiv, aav dangh corng njiec taux ndiev cing-hnyui, ndiev cing-mborqc wuov ndiev zaux, zaux mueic, zaux ndoqv, zaux benv, mbiex. Mv nzunc zoux mbuo ziangh dauh mienh ziang naaic hnangv maaih baengc nyei mienh nor. Mv baac gengh zien meih maaih baengc nyei fai? Mv maaih. Mv baac laaix meih hnamv nyei jauv hoic zuqc meih ganh. Yie hnamv daaih, se gorngv mbuo zanc-zanc muangx nyei mienh mbuo hiuv nyei, yie haaix zanc yaac gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv se yiem mbuo ganh ginv aqv. Mbuo ginv hnamv mingh haaix bung ndau, mbuo ziouc duqv wuov nyungc eix leiz daaih yungz mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv henv, mv gunv haiz haaix nyungc yaac baac, yie hiuv duqv gorngv mv haih taux yie. Taux se gorngv za'gengh ziouc buonc haih taux, ninh yaac mv maaih duqv ndongc naaic hniev. Mbuo goux mangc mbuo ganh oc. Mbuo zorng baan nyei mienh mbuo zuqc jiez gorn goux mangc mbuo ganh. Nyanc nyei jauv nyanc duqv horpc, nyanc ei ziangh hoc. Mbuo ei ziangh hoc bueix njormh, ei ziangh hoc jiez sin, ei ziangh hoc nyanc hnaangx, ei ziangh hoc cuotv deix qaqv, sorng deix qaqv. Naaiv tengx duqv mbuo camv. Liuz goux jienv mbuo nyei hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ging-Sou gorngv oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maengc se yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo mangc haaix nyungc yaac haiz mv guen taux mbuo, mangc haaix nyungc mbuo yaac mv gamh nziex, mangc haaix nyungc mbuo yaac buatc gorngv naaic mv zeiz nyei sic, naaic yiem go nyei, naaic mienh nyei sic, naaic haaix dauh haaix dauh buangh. Mbuo oix zuqc goux mangc mbuo nyei sin zaangc henv. Se gorngv mbuo mv gamh nziex, mv gorngv haaix nyungc, fai mv haeqv zuqc mbuo ganh nor, mbuo nyei hnyouv ziang naaic henv. Dongh goux mangc mbuo nyei sin zaangc wuov nyungc ndie ninh ziang naaic henv nyei, lingh nyei. Ninh goux jienv mbuo. Yiem mbuo nyei sin zaangc wuov deix goux baengc nyei baeng, dongh mbuo m'zing mangc mv buatc wuov deix ga'naaiv, ninh ganh haih cuotv qaqv daaih tengx mbuo goux jienv yaac beu jienv mbuo nyei sin zaangc bun mbuo henv nyei. Se gorngv mbuo sin zaangc henv nor, mienh butv haa yaac mv jiex yie. Mienh butv nyungc baengc yaac mv jiex yie. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo goux jienv mbuo ganh. Mbuo hnangv nor gorngv mv zeiz gorngv mienh fai mbiutc wuotc haaix mbuo ziouc mingh nanv wuov, mienh ciuv haaix ndau mbuo ziouc mingh huo haaix ndau, se maiv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc nyungc baav mbuo haih simv duqv cuotv mbuo horpc zuqc simv. Fai mbuo maaih baengc nor mbuo yaac mv dungx la'guaih hnangv nor guaih faeqv mbiutc daaih la'guaih faeqv wuotc naaiv wuotc wuov nyei zoux. Weic zuqc mbuo nyei wuom-nzuih, mbuo nyei mbiutc naaic ninh haih maaih baengc oc, maaih baengc nyim yiem jienv naaic gu'nyuoz. Haaix dauh kuatv zuqc da'faanh wuov dauh mienh mv henv, baengc ziouc haih taux wuov dauh mienh. Mbuo mangc maac nzengc-nzengc hnamv haaix nyungc haiz haeqv mbuo ganh nyei mienh aac, nyungc mienh haaix nyungc baengc taux, haaix nyungc wuon taux yaac ninh nyiex ndaangc aqv. Mv nyiex ndaangc mv baac daaih piatv mv ndutv lorqc. Yietc baan yietc baan luonh jienv daaih naaic, aav dangh ndongc haaix yaac daaih taux ninh aqv. Mv baac se henv nyei mienh naaic, hnyouv henv, sin zaangc ziouc henv. Sin zaangc yietv henv liuz nor, wuon-baengc yaac mv haih hoic zuqc mbuo ndongc haaix. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc hnamv longx wuov bung ndau. Hnamv daaih zoux bun mbuo daamv dingc sienx fim henv nyei jauv. Mv zeiz hnamv daaih haeqv mbuo sienx fim ziang naaic faix nyei, mangc mv buatc aqv. Liuz aeqv, mv nzunc aeqv, baengc hlo, henh waac hlo, ziex nyungc mienh gorngv nyei jauv ziang naaic hlo gauh gunv jienv mbuo nyei maengc, hoic gau mbuo mv fiungc aqv. Mv baac mbuo za'gengh a'hneiv ndoqv jienv nqorngv muangx nyungc waac. Mbuo hnamv nyei jauv mv dungx hnamv daaih haeqv mbuo ganh. M'deix ga'naaiv naaic, mbuo hnamv daaih ninh za'gengh haih hoic mbuo, fai haih tengx mbuo henv naaiv yiem meih hnamv nyei jauv. Oix zuqc goux jienv mbuo hnamv nyei jauv oc. Muangx haaix nyungc yaac baac, mv dungx haeqv mbuo ganh. Weic zuqc lungh ndiev haih maaih mborqv domh jaax, ndau haih maaih dongz, loc haih maaih guetv zuqc mienh, haih maaih douz buov biauv, haih maaih mienh buonv congx caux bouc buonv zuqc mienh yaac maaih, baac baac buonv yaac maaih, haih maaih longc waac nzuqc lo haaix caux bouc daix zuqc mienh yaac maaih, fai maaih cie caux bouc ndorpc, caux bouc zong zuqc jaax yaac maaih, fai nzangc-ndaix yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh jiex mingh jiex daaih, haaix jangx haih cuotv nyungc sic nor, ninh zungv haih ndortv, haih mbeux, zeiz nyei fai? Maaih deix ninh mbuo dinh youh nyei zaamc ni, jaa youh nyei dorngx, yaac haih maaih njiepc douz. Haaix nyungc yaac haih maaih nyei. Mv baac mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orv. Baamh gen maaih ziex nyungc, mv baac mbuo maaih Ziouv, dongh mv zeiz yiem baamh gen wuov dauh Ziouv. Ziouv gunv baamh gen, Ziouv goux jienv sienx ninh nyei mienh. Ziex nyungc jauv Ziouv ganh oix tengx mbuo qiex cuotv mingh. Mbuo kungx sienx hnangv. Mbuo mv dungx bun Ziouv Yesu naaic gaax mbuo, meih nyei sienx fim yiem haaix? Meih mbuo sienx duqv hei haic weic mbuo taux ih zanc corc mv sienx yie. Dongh deix waac naaiv Ziouv Yesu zanc-zanc naaic ninh sai-gorx. Se gorngv mbuo maaih sienx fim lomh wuov leih jaaix nyim, mbuo zungv haih heuc zorng fai heuc norm mbong suiv jiex wuov ngaanc ninh zungv suiv mingh. Fai Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei ziangh hoc haeqv zuqc sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu naaic gaax, meih mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Ziex nzunc Yesu gorngv nyei se mv gorngv haaix nyungc, Yesu kungx gorngv taux sienx fim nyei jauv. Bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo gengh dangx duqv yietc dangh sienx fim nyei jauv. Yie hnamv daaih ziex dauh mienh sienx nyei, sienx fim se maaih nyei lorqc. Mv baac yiem gorngv meih sienx kaux haaix nyungc? Meih sienx nyei jauv se sienx nyiec nyei fai? Sienx Ziouv nyei fai? Sienx Ziouv nyei ngaengc waac fai? Ziouv laengz haaix nyungc meih sienx nyei fai? Fai meih haiz mangc liuz, meih yaac mv sienx deix waac nor, mbuo ganh longc nzengc qaqv nyei nanv jienv, mbuo ganh longc nzengc qaqv nyei buv jienv mbuo ganh nyei maengc. Mv baac Ziouv gorngv mbuo buv mv wuonv lorqc. Ziouv ganh benx ziangh maengc gorn, Ziouv ganh tengx mbuo goux se gauh wuonv jiex. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv mv dungx haeqv zuqc mbuo ganh. Bangc sienx fim ziangh, bangc sienx fim yiem. Mv gunv mbuo lunx fai mbuo gox, mv gunv mbuo dongh haaix baan mienh, mbuo hlo fai gox lunx, mbuo oix zuqc bangc sienx fim ziangh jienv. Ziouv bun mbuo ziangh, bun cing gorngv mv gaengh taux ziangh hoc. Taux ziangh hoc Ziouv dorh mbuo mingh, mv gunv laaix haaix nyungc yaac zeiz, daaix zuqc haaix nyungc yaac zeiz, mbuo daaih ei naaic mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc hnamv haaix nyungc haeqv zuqc mbuo, bun mbuo ziangh baamh gen, ziangh daaih, mv zuqc maaih gamh nziex nyei sic haeqv, zanc-zanc haeqv jienv mbuo wuov nyungc oc. Mbuo mienh se mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic. Hnangv naaic mbuo oix zoux nyei haaix nyungc mbuo ziouc zoux aqv, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc za'gengh zoqc, mbuo mangc mv buatc. Mbuo mienh gorngv mbuo mienh mangc mv buatc maengc, naaiv za'gengh zien zeiz nyei saah? Gengh mangc mv buatc maengc, mv hiuv nqa'haav hingv nyei sic. Mv zeiz gorngv nqa'haav hingv ndongc haaix lauh, aav dangh nyei sic mbuo zungv mv hiuv, njang hnoi nyei sic mbuo zungv mv hiuv. Ih zanc mbuo hiuv jienv dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm hoc hnangv, mv baac ziex nyungc sic liemh zeih cuotv daaih naaic, mbuo ziouc liemh zeih oix zuqc mingh, liemh zeih oix zuqc dingh yaac maaih zeiz nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo yaac buangh jiex camv nyei. Haaix nyungc mbuo oix zoux, mbuo gunv zoux aqv. Mv dungx liouh fai mv dungx zuov, mv dungx ngaih, mv dungx tuix zeih, mv dungx gorngv zuov dangh ndaangc, weic zuqc mbuo ganh mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc taux haaix zanc cingx daaih setv, fai setv haaix hnoi mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo maiv haih dingc hnyouv gorngv oix zoux fai maiv oix zoux. Haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei mbuo gunv zoux, mbuo zuqc caangv. Mbuo caux ziangh hoc caangv, caangv gong zoux. Mbuo mv caangv nor, ziex nyungc mbuo za'gengh piatv mi'aqv. Ziex nzunc mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix dauh mienh fai haaix zanc liuz mbuo ganh daaih daaih beiv mangc liuz mbuo ziouc hiuv. Weic zuqc mbuo yietv haiz nyei ziangh hoc, buatc nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo liemh zeih ziang naaic haaix jangx hnyouv naaic lunc mingh hnamv cuotv haaix nyungc. Mv baac mbuo manc-manc dangh, hnamv dangh, bun nqoi dangh, bun ninh, o, mv dauh naaiv dongh haaix dauh, o, yiem haaix zoux haaix nyungc, mbuo ziouc haih hiuv duqv. Mbuo haih yietc nzunc mbuo haih dingc duqv nduqc nyungc oc, yietc nyungc sic hnangv liuz mbuo ziouc dongh buoz zoux aqv. Liuz se gorngv haaix nyungc mbuo haiz maiv haih dingc hnyouv, mbuo haiz zeiz mv zeiz yaac mv hiuv nor, mbuo zuqc caux mienh caangh laangh fai mbuo mingh lorz mienh gox mienh naaic joux ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo yaac mv zuqc ginv dingc haaix nyungc domh sic yaac zeiz fai fiuv sic nyei zeiz. Se gorngv mbuo haih dingc nor za'gengh longx jiex, mbuo mv zuqc ginv gorngv, ov, naaiv domh sic zuov dangh, ov, naaiv fai fiuv sic dingc duqv. Nyungc-nyungc da'faanh mbuo haih dingc duqv njiec daaih se longx jiex. Liuz mbuo mv dungx gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo zuqc aengx mv dungx gamh nziex. Haaix jangx mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc gorngv, o, naaiv mv nyungc jauv naaiv aqc jiex ndaangc, o, mv nyungc sic naaiv yie mv haih zoux lorqc, jiex ndaangc nyei qaqv. Mbuo mv hiuv hnangv naaic, mbuo mv dungx zuov, mv dungx ngaih oc, ngaih jiex ndaangc, dueiv ndaauv jiex ndaangc. Mbuo horpc zuqc duqv ziex nyungc gong, mbuo mienh gorngv duqv ziex ciqv gong, mv baac taux ih zanc yietc ciqv gong mbuo mv duqv, hnangv naaic korv-fiqv ziangh hoc. Yie haaix zanc gorngv gengh korv-fiqv ziangh hoc, mbuo gunv gox naaic mbuo gengh haiz ziangh hoc gunv siepv. Zoux gong naaic, meih yiem biauv meih daaih maaih gong zoux, mingh wuov naaiv meih daaih maaih gong zoux. Zoux mienh nyei, zoux mbuo ganh nyei, oix zuqc fih hnangv nyei gaanv jienv zoux. Yangh jauv zungv haiz yangh mv hingh oix zuqc tiux, yangh deix tiux deix, domh yangh tiux nor. Hnangv nor mv baac haiz zoux mv hingh. Nzunc baav zungv haiz buoz i jieqv buoz yaac haiz mv gaux, aengx oix maaih camv jieqv deix. Se gorngv yietc laanh mienh haih bun nqoi duqv zoux i laanh mienh nor, zungv oix bun nqoi daaih benx i laanh buo laanh. Maaih dauh yiem biauv zoux biauv nyei, maaih dauh mingh maaic gong, mingh norm biauv, aengx maaih dauh mingh norm biauv, aengx maaih norm yiem naaiv. Ziangh hoc za'gengh jiex jienv mingh, mbuo yaac mangc mv buatc gorngv mbuo nyei ziangh hoc aengx zengc ndongc haaix camv. Hnangv naaic mbuo zuqc gaanv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo mv haih dingc haaix nyungc weic zuqc ih hnoi fai njang hnoi nyei sic naaic, mbuo haih dingc gorngv yie oix mingh norm zingh, yie oix mingh wuov norm zingh liuz, zoux yietc hnyangx saeng-eix, zoux i hnyangx saeng-eix liuz duqv leih dauh camv. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mbuo nyei maengc se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Douz-hnoi lungh namx oc juangv. Lungh ndorm yaac mv zeiz gorngv nziouv lorqc, aanx deix mv baac se gorngv mba'hnoi gaengh cuotv benx. Mangc faaux jiex mbong-ningv, buatc maaih mouc om jienv, orm orm mangc, mbuov nyei. Mv baac dangh yietc zanc jiex meih mingh mangc maah, mv buatc mi'aqv. Mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, mbuo buatc maac nyei zeiz nyei fai? Wuov haav jiex zei guoqv nyei mienh, mbuo mingh liangx nyei ziangh hoc, mbuo buatc nyei fai? Maaih deix mouc naaic ninh om naaic ninh ziangh hnoi, cuotv liuz hnoi baav lungh opv naaic ninh se om lauh deix. Mv baac ninh daaih mv haih yietc liuz yiem wuov. Mbuo mienh nyei maengc se ndongc naaic nangv, ndongc naaic zoqc. Bun cing gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic ninh gunv zoux gunv zoqc, mv zeiz gunv zoux gunv camv. Jiez gorn mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo maaih 100 buonc fai 100 gouv, ninh daaih yietc hnoi zorqv deix, yietc hnoi cuotv dien, yietc hnoi zoqc dien, yietc hnoi zitc dien, gunv zoux gunv zitc, gunv zoux gunv mitc jienv mingh. Mitc mitc taux aeqv, mbuo duqv 50, 60 hnyangx nyei mienh, 70 hnyangx nyei mienh nzunc aeqv, mbuo mienh gorngv mv maaih jaax zangv gunv aqv, za'gengh zien. Gengh zien nor mv zuqc zuov wuov 60 hnyangx lorqc. Mbuo lunx mv baac ninh daaih ziangh hoc gunv zoux gunv zoqc. Se gorngv beiv hnangv yietc dauh mienh ziangh duqv 70 hnyangx orqc, 70, ih zanc meih ziangh duqv 35, meih duqv yietc buonc jauv mi'aqv nie, zeiz nyei fai? Meih nyei maengc naaic meih daaih taux ndaamv-jauv mi'aqv, duqv yietc buonc mi'aqv. Aengx mingh wuov douc, se gorngv meih aengx ziangh jienv mingh taux 50, 60, mv zeiz aengx zengc 10 hnyangx. Yietc hnyangx maaih 300 lengh hnoi hnangv, zeiz nyei fai? Mbuo nyei ziangh hoc mv zeiz gunv zoux gunv camv oc. Mbuo nyei ziangh hoc gunv zoux gunv zoqc. Weic naaiv meih dingc hnyouv oix zoux haaix nyungc, gunv zoux. Meih oix gorngv haaix nyungc kuv sic meih gunv gorngv, mv dungx liouh jienv fai zuov jienv, yaac mv dungx gorngv aav dangh. Mbuo mienh nyei aav dangh naaic se mv maaih. Aav dangh naaic se daaih lauh mi'aqv. Mbuo gorngv aav dangh wuov joux waac benx nzauh hmien waac. Mbuo mienh gorngv nzauh hmien waac se gorngv daaih bun kuh muangx nyei. Mienh gorngv, se gorngv mienh mborqv dungz, nyanc hnaangx fai zoux haaix nyungc a'hneiv njien-youh nangc nyitc nyei, heuc mbuo mingh caux ninh mbuo nyanc donx hnaangx. Mbuo gorngv, Ov, mbenc ziangx gunv nyanc oc, zuov dangh aav dangh yie maanc nqa'haav mingh. Mbuo nyei m'joux waac aav dangh fai zuov dangh naaic, mbuo duqv mingh mv mingh mbuo zungv mv hiuv nyei. Se gorngv ninh mingh nor, ninh zuov lauh nyei bun mienh nyanc zuqc aav lamh ziangx ninh se daaih mingh. Fai zuov jienv mingh nyanc gau zungv taux ndaamv-jauv aqv se daaih mingh. Mv baac ziex nyungc jauv mbuo zuqc huaang. Lengc jeiv nyei mbuo nyei maengc caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo gengh oix zuqc fiqv mbuo nyei ziangh hoc. Ziangh hoc se hnangv jiem nyaanh nor jaaix. Ziangh hoc gorngv zien nor zungv aengx gauh jaaix jiem nyaanh. Jiem mbuo maaiz duqv ndutv zeiz nyei saah? Nyaanh mbuo yaac maaiz duqv ndutv. Nyaanh diuh, nyaanh norm, nyaanh taepv, jiem ndau wuov mbuo nyei limc, mbuo nyei nyaanh limc, nyaanh buoz-ndoqv nzaeng, nyaanh wuov mbuo nyei jauv-waanh, mbuo nyei norm huin, mbuo maaiz duqv ndutv nyei ni. Liuz aeqv, mbuo mingh maaic gong, mbuo dorh ziangh hoc mingh tiuv nyaanh, dorh qaqv mingh tiuv nyaanh, dorh mbuo nyei qaqv mingh bietv nyaanh liuz zorqv mbuo nyei ziangh hoc mingh yienc naaic deix nyaanh daaih. Jiem mbuo yaac maaiz duqv ndutv nyei. Maaih nyaanh nyei mienh maaiz duqv jiem daaih dangh, maaiz daaih siou, maaiz daaih dangh zorng mbuo ganh yaac duqv. Mv baac ziangh hoc ni, haaix dauh maaiz duqv ndutv jiex ziangh hoc nyei fai? Gorngv yie maaih nyaanh nyei, yie mv gaengh oix gox, yie mv gaengh oix daic, daaih yie maaiz 10 hnyangx nyei ziangh hoc liouh jienv yie ganh longc hnangv, yie mv bun mienh. Fai mbuo buatc mienh kouv nyei, mbuo gorngv, Ov, yie tengx meih maaiz 5 hnyangx nyei ziangh hoc bun yie, meih ziangh yaac kouv haic, hnangv naaiv nor maaic bun yie. Maiv haih zeiz nyei saah? Ziangh hoc jaaix, mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo dingc haaix nyungc. Nyungc baav mbuo gengh zuqc gaanv jienv zoux, zoux gong gengh zuqc siepv nyei. Se gorngv mbuo njien-youh nyei yiem, njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei bueix, sueih jienv bueix sueih jienv nyanc, yietc hnoi yietc muonz, mienh duqv ziex nyungc mbuo yietc nyungc yaac mv duqv. Mienh duqv ziex ciqv gong mbuo yietc ciqv yaac mv duqv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc mbuo za'gengh oix zuqc hiuv. Haaix nyungc mv hiuv jangx duqv, mv baac jangx jienv gorngv ziangh hoc jiex jienv mingh. Mbuo dingc ziangx haaix nyungc mbuo gunv zoux. Mbuo dongz buoz duqv mbuo dongz buoz, mv dungx ngaih. Zoux nyei sic weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc taux nqa'haav laai wuov hnoi fai nqa'haav laai wuov hlaax fai nqa'haav laai wuov douc ziangh hoc mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo ginv zoux kuv sic, ginv zoux dongh wuov bun mienh taaih Ziouv yaac a'hneiv caux mbuo zoux kuv doic nyei wuov nyungc sic gauh jaaix jiex. Mbuo gox jienv mingh mv maaih nyungc jaaix aqv. Mbuo daic liuz mienh jangx mbuo yaac mv taux mbuo ziex hnyangx, mv mbuo ziex hlaax mienh la'kuqv mi'aqv. Aav dangh maaih siang-sic faaux daaih, maaih siang-mienh cuotv daaih, loz-mienh ninh daaih gunv zoux gunv, mienh gunv la'kuqv jienv mingh. Hnangv naaic, tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv ziex nyungc weic mbuo yiem naaiv seix zaangc za'gengh haih zoux mienh, haih longc duqv horpc ziangh hoc yaac haih caux mienh camv yiem duqv njiec oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo mangc naaiv buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.